Duduk dipacul. Ke Pak RW dulu ah. Pak RW, Pak RW, Pak RW. Woi, ada apa nih, Bang? Kelihatannya ngos-ngosan banget itu. Gimana gak ngos-ngosan, Pak Ah. RW? Saya ngeliat kejadian, Ya. insiden, Pak RW. Waduh. Ini saya lagi lewat lapangan. Ah. Itu serem banget, serem, Pak RW. Waduh, emang ada setan serem? Ini mah lebih serem dari setan, Pak RW. Ah. Saya lagi lewat lapangan. Ya. Itu ada orang duduk dipacul. Waduh, saya harus laporan polisi. Jangan lapor polisi dulu, Ya. Pak RW. Pak RW kudu lihat dulu. Ini kejadiannya di kampung kita. Waduh, bisa viral ini. Bukan viral lagi, Pak RW. Oh, serem dah. Orang lagi duduk dipacul. Ayo cepet-cepet. Ayo, Pak RW. Pak RW, Pak RW. Mana, Bang, mana? Nah, tuh, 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 tuh. Orang duduk dipacul. Ya Allah, itu mah ngapa-ngapa kagak ada serem-seremnya. Emang bener.